habis. Dan ini 4 unit alat berat terakhir. Kata Pak Topik dapat 1 sip walaupun baru 4 jam kalau nggak salah. Mantap. Alhamdulillah sudah kelar 1870 unitan. Dan ini masih lowongannya masih besar, masih banyak yang menteri. Ada bongkaran 9 unit mobil yang dibongkar. Muatan diperkirakan ada 400 unit, cuman yang fix baru 200 unit. Cuacanya sampai goyang-goyang kapal. Jangan gitu, kebalik ke drone. Anginnya kenceng banget, sampai kapal juga goyang-goyang.
tinggal alat berat 4 unit lagi dimuat. Alat berat mulai naik 4 unit. Ada muatan alat beratnya 4 unit, 2 beko, 2 vibro, atau bahasa gaulnya slender. Angin masih kencang, masih mau goyang-goyang kapal juga tuh. Woi. Siap.